Báiyain, añára aziya e bídiyor mazé sai, añára Ruáingar torfóttu, añára Ruáingar koumor torfóttu, Arkanor mazé jihadi guruf hoó asé dé yían, fáñti fáñti ze eggúa Mog bagir guruf asé, íbar cómmonde kissú dhiskacon goríyum añára. Añára sai añára Ruáingalla bóliyoré hoówa gurufe Arkanor mazé zaiyeré jan de de meénnot goré dé yían. Nombor 1, ARA. Yáni Arkan Ruáinga Armi. Risác motafek ibá boinné dé dahá zadde 2020 mazé. ARA ibá boinné dé duwá lidhar loiyóre, Nobi Husen, tarfore óiye dé Abdul Kani. Ibár mazé hodúggun lockor asé dé yían, hodúggun jan doiya asé dé yían, kintu estimet motafek risác gorár mazé faa naza. Guruf ibá yó dé Ruáingar hókolla bóliyoré, raitolla bóliyoré ham gorédde yá. Báiyain, eré aññí ek nombor gonir mani ibá ek nombor noó. Aññí gonidde siriyel hísafe. Saiyó onorá hotá yíanoré taniyoré oinno ekkán nizaibágoi. Nombor 2, Rim. Rim mani Ruáinga Islamik Mahaz. Ibá boinné dé 1980 zobanar lótiyoré. Yáni yíantu 45 bosór age lótiyoré eriya. Ibá uggúa furan organaizécon. Ibár ze uggúa lidhar asé, íba óilde ki Moulovi Selimulla. Mogor histórikali ibár ze uggúa faáñstik Bormár uore etékor rikót asé, esthrong goríyoré ham goijjé dé asé, íba óilde 2020 mazé. Óito fare yar ageyó maijjé dé óit fare, mogor hár ekkán ziníc kintu rikotor mazé notáke uá. Nombor 3, RSO, Rohingya Solidarity Organization. Ibá boinné dé 1982 zobanar mazé, yáni yíantu 43 bosór age lótiya. Ibár ze uggúa lidhar asé, yággor nam óilde ki Muhammod Ayub Khan. Ibá yó dé 1980 zobanar lótiyoré Ruáinga ókkolór zekkán hók asé, Ruáinga ókkolór zekkán rait asé, yían diyaibólla bóliyoré yáloti kucíc gorér. Nombor 4, ARSA. Yáni Arkan Ruáinga Salvation Army, zennúare Haraka Al Yekin bóliyoré hoó. Haraka Al Yekin mani báiyain ókkol, Arobi lofzó íbaré zodi onorá translate goródde óile Allar uore biccác rakón. Haraka Al Yekin íba añára espelin nazaní dé yíanor zoriya añára akser ki hoói, Ali King en hoói. Ze añárar uggúa Hozorot Ali accíl, íba king ói zargói dé. Mogor yíanor mani yían noó. Añáráttu hár thaimor mazé lofzó ibáre sóiyi goríbolla kucíc gorá foribó. Mogor añára zodi Ali King hoóidde óile yíanor mani bílkul bodoli zargói. Ali baccá boni zargói. Añáráttu hoó foribó dé Al Yekin. Allar uore biccác rakón, Allar uore biccác gorón. Toi aziya lóti añára kucíc goríyum dé nam yíanoré háram nogoríbolla bóliyoré. Añára hoitó saiyum dé Al Yekin. Allar uore biccác gorón. Ei mujahid guruf ibá boinné dé 2013 mazé. Ibár ze uggúa lidhar asé, zar nam óilde Ataulla, ar dhoilla nam loiré becbák maincé Abu Amar Jununiye hoó, zennúa zonom óilde kintu Pakistanor mazé yá. ARSAr lidhar óilde yággua. Ibáye Bormár uore ze uggúa bodda hámela goijjé íba óilde ki 25 Ogost 2017 mazé, 9 Oktoboror mazé ze etek óiye, íbattú aró mozbut etek óiye dé 25 Ogost 2017 gua. Ibá yó dé Ruáingar hókolla bóliyoré, Ruáingar raitolla bóliyoré ham gorédde. Zeén niki sair bái miliyoré boinné dé uggúa bolor guruf. Zeén niki yíanor ekzampol zodi soódde óile, onoráttu ze uggúa Mogor hátiyaror guruf asé, íbar uzu kiyal gorá foribó. Íbar mazé kintu añára nam fúnidde ekkán, mogor íbar fisé yó dé tinnúa guruf asé. MNDAA, Myanmar National Democratic Alliance Army, yággua guruf. Ar uggúa óilde ki TNLA, yáni Shan National Liberation Army. Aró bout cóñço cóñço guruf ókkol asé, mogor itará tinúa miliyoré ham goré. Zennúa Mog bagi A, MNDAA, TNLA, ei tinúa mili ham gorédde yá. Añáráttu yó dé báfi sintiyoré ziyán cúbida, yían biggúne mocuwarar sáñte biggúne sáñti diyoré ham gorón sa. Acá gorí báiyain ókkol ei bídiyo onoráttu bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.